an Spailpín Fánach. O go dó rís ní raid go caiisiil ag díal ná rect mat láinte, ná'r vargan na sir im hí cos falla, im scuinse latíh sráide. Bodder ín de tíre ag tíocht gapel a iarfrian Willem heirálathe, ó téanam chun siúl tán córsa fada. Sear siúl an Spailpín Fánach. Im Spailpín Fánach fágag mise, is seasa ver mat láinte, ag siúl an drúcht gomach maidin, sa bailú galir ráthe. Ach níag for corán im láf chun buinte, sús na fech beg ráine, ach colours na bhroncoch os ciún ma lepan, agus píce gom chun sáthe. Ma chúciad slán chun dúhí mar, is chun an iláin gráver, is chun bóchalín de chólach, os díomh nar viste, an aimsir chast an gárdán. Ach in is o taimse mar rial vocht dalv, meas na nóhí fáinse, sé ma chú ó chrí, mar fuór mé an gharm, ver riamh im Spailpín Fánach. Is rá bhreas cain le ma bhainter ver sealad, hier ag drochad gáile, fé bhuaibh, fé chuire, fé líg, bheag a geala, agus capel ón le harv. Ach bétol Christ gur curg sin asta, is go némar I Leabhar sláinte, is gur bheith bhris mo chrí ach tír dá rocking. Call here, you Spailpín Fánach.